Tipyn o her, da ni fan hyn ni'n ceisio dewis y tîm gorau erioed sydd wedi cynrychioli Cymru. Yr 11 gorau, Malcolm Allen a Mei Emrys, yr hanesydd chwaraeon sy'n cadw cwmni i fi, Amddiffyn. Ni wedi dewis y gol geidwad, Big Nef, dim problem yn y gol. Nawr mae'r problemau'n dechrau. Le ti'n mynd, Malcolm? Ti'n gwybod be, mae hon mor anodd i fi oherwydd dwi'n abod y ddau mor dda. Joey Jones, pan nes i ddechrau mynd i fewn i'r garfan, oedd o tha tad i fi, 19 oed o'n i, ond oedd pawb o'r parch mae i Joey. Fodd yn cymryd drosodd yr ystafell newid, a pawb yn edrych i fyny iddo fo. Gymaint. Ond dim fo ydy'r dewis. Mae gen i fi 4 amddiffynwyr, a dwi'n dechrau fo'r 11. Dwi'n gwybod mae gyntaf wedi gwneud y dda, dwi'n gwybod mae Delaney wedi gwneud y wych. Ond dwi'n mynd am David Phillips, 62 o gapia i Gymru. Oedd o chwarae hefyd efo fi Norwich, felly o'n i'n gwybod sut gêm o David chwarae. O'n i'n gwybod hefyd sut ddyn oedd o, a dwi'n gwybod faint o pan oedd o Chris Cox ar beth o'n deimlo iddo fo. Oedd o'n mynd i chwarae fo'r ddwy droed, oedd o'n mynd i dod allan i lawr yr ochr dde ac ymuno o'r chwarae sy'n licio yn gynt na mae'r dyddiau yma yn y 10 mlynedd diwethaf, mae'r amddiffynwyr 7 a 10 gorfod ymuno o'r chwarae. Ond adeg hynny oedd David wrth i fod, oedd o llawn egni, oedd o gyda fo engine mawr, ac o'na neb nes i weld yn yngrydfa fi, yn yr amser i, fel asgellwr yn cael y gorau allan o'n efo. Oedd o wrth i fod yn Amddiffyn, oedd o wrth i fod yn ymosod. Ac oedd o'n just yn berson mor ddistaw, a dim isio bod yn arwr, ond bob tro yn cael 8 allan o 10 yn bob gem, weithiau 9, weithiau 10. Oedd o byth rebel i ffwrdd, ac i ofyn hynna, oedd hynna'n beth mawr iawn ar y lefel ryngwladol, ond oedd o'n neud hynna yn y clwb hefyd. Diddorol. O'n i wedi sgwennu cwpl o enwau lawr. Peter Rodriguez yn gapten o Southampton. Mei yn wedyn wrth gwrs ni'n cael Gunter, Delaney. Le ti'n mynd gyda rhain? Wel, fel o'n i'n dweud, yn y pen draw nes i benderfynu mynd efo just 3 yn y cefn. A beth sy'n bechod am hynny, wrth gwrs, ydy, wel, sgynno fi ddim cefnwyr yn y tîm wedyn. Felly mae rhywun yn meddwl, dwi'n siŵr os fydden ni'n cael y sgwrs yma mewn 10 mlynedd, dwi'n meddwl fysa Ben Davies, fe allan fo bod yn rhywun fysa ni yn meddwl fel, un o'r all-time great rhaid nawr. Mae'n anodd iawn i fi hefyd i feddwl bod fi'n rhoi tîm, 11 gorau Cymru, heb ystyried rhywun fel, wedi ystyried ond heb allu rhoi rhywun fel Joey Jones i mewn, neu hyd yn oed Gary Speed. Dwi'n gwybod chwarae'r canol cael a ddechrau fo'i, ond dwi'n meddwl na un o'r newidiadau mawr positif nath Mark Hughes oedd y symud Gary Speed yn ôl i chwarae fel cefn yr chwith. Ond fel o'n i'n dweud, mwyn ffitio pawb o'n eisiau ffitio mewn yn y tîm. Felly pwy yw'r 3? Wy'n haws wneud fel yna, pwy yw'r 3 gyda ti? Wel, eto, 3 personoliaeth eitha tebyg, dwi'n meddwl. Cemmy Ratcliffe, Ashley Williams a Fred Keener. So, 3 amddiffynwr canol, tuff, arweinwyr, gwych. Cemmy Ratcliffe i ddechrau fo'i. Dwi'n cofio eto, fydden ni sôn am Neville Southall yn y tîm na Everton yr 80au. Wel, Cemmy Ratcliffe oedd yn arwain y tîm yna fi, oedd yn anhygoel o lwyddiannus ar lefel clwb. A fo oedd capten Cymru pan o'n i'n tyfu fyny hefyd. A fel o'n i'n dweud, just boi sy'n gallu dibynnu yno fo, taclwr, calad, hardman, heb i bobl ella sylweddoli, tu allan i'r gêm bod o'n boi cweit mor calad a oedd ar y cae. So mae gael o na, ochr yn ochr efo rhywun fel Ashley Williams, oedd yn un o'n yr arweinydd ac un o'n arwyr mawr yn 2016. Dwi'n teimlo Ashley Williams, o'n i'n meddwl, os fysa'r Euros wedi digwydd ha yma, dwi'n derbyn bod Ashley wedi colli le yn tîm Gymru erbyn hyn. A mae o, heibio i ora, mewn 35. Ond o'n i'n gobeithio'n fawr, fysa Ryan Giggs wedi mynd efo fel rhan o garfan ha. Just oherwydd i bresenoldeb, bod y ffordd mae'n gallu arwain. A wedyn, Fred Keener, ella bod hwnnw'n ddewis, ella sa rhywun ddim yn disgwyl gymaint, ond os fysa ni jyst yn dewis yr 11 chwaraewr gorau sydd wedi chwarae i Gymru fama, heb boeni am y safleoedd, ella sa Fred Keener ddim yna. Ond i feddwl be nath o fel amddiffynwr, oedd o'n cyn i wyrfa fo, rili dechrau, oedd o wedi cael ei anafu yn ystod y rhyfel byd cyntaf. Dath o'n nôl, a mae o'n amlwg, oedd o'n 11 o blant wedi cael ei fagu mewn tŷ teras yn Gaerdydd.
o'n warrior, un o hein sydd wedi trwy fywyd ymladd am bethau. Ac oedd ei ymroddiad o i dîm Cymru yn ystod y 20au, dechrau 30au, yn anhygoel. A mae hwnnw'n gyfnod, di rywun eich ddim yn cofio, ond mae'n bach o oes air i dîm Cymru. So, dda'r ennill pencampwriaeth Prydain 2 gwaith yn ystod y cyfnod yna. A Keener oedd y capten y 2 dro dwytha. A mae hefyd yn ystod y cyfnod yna, mi oedd yna dueddiad gen glybiau i drio stopio chwaraewyr i fynd i chwarae i Gymru. Oedd yna gema rhyngwladol yn cael ei chwarae Brawn Dydd Sadwrn ac yn gwrthdaro efo gema cyngrair. A ti'n cael yr enghreifftiau yma o Fred Keener, bod hynny'n digwydd, yn troi fyny a jyst dangos o ymroddiad anhygoel. Oedd yn chwarae un gêm yn erbyn yr Alban pan oedd wedi brifo Iwddw. A oedd wedi deithio fo cyn y gêm, mae'n berig bod chi'n chwarae, mae'n berig paid a penio'r bel bod yna ti'n neud. A nath o chwarae trwy'r boen 90 munud. A wedyn y flwyddyn ganlynol, pam mae yna gêm enwog yn erbyn yr Alban, lle mae Cymru, y Nons fel yn cael ei galw. 9 o'r chwaraewyr rioed ennill cap o blaen, a un o'r 2 arall oedd, yn amlwg yn arwain, oedd Fred Keener. A nath o roi'r araith anhygoel yma i'r tîm cyn y gêm, yn dweud, yli, mae 11 o'n nhw, 11 o'n ni, un pel sy'n yna, a unwaith mae'r gêm yn dechrau, ni bia'r bel. Ac yn amlwg bod wedi gallu rhoi'r ysbrydoliaeth i'r chwaraewyr di-brofiad yma o'r cynghreiriau is, o gynghreiriau Cymru yn y blaen, a dda'n lwyddo fynd i'r Alban ac o gêm gyfartal. A'r unig beth arall am Keener hefyd, wrth gwrs, o ran Caerdydd, oedd o'n llwyddiannus iawn, oedd ennill cwpan Lloegr, jest yn ennill y gyngrair. Mae'r cerflu yna, ohono fo tu allan i Stadiwm Dinas Caerdydd, yna am reswm, a dwi wir yn meddwl bod o'r mas o bersonoliaeth sy'n heiddi bod yn y tîm Cymru Gorau erioed. Mae'n ddifyr clywed a cymharu yn union na'r peth. Safleoedd ti'n wahanol, Malcolm, ond os yna enwau tebyg mewn na, yw enw Ratcliffe, Mewnfyd neu Ashley Williams? Wel, ti'n gwybod be, dwi'n mynd fod yn boring am unwaith yn y mywyd, dwi'n meddwl, ac yn dilyn y fan hyn, ond gyda fi mond 4 yn y cefndoes, felly gyda fi David Phillips, wedyn 2 gyda fi am ddiffynwr canol, a mae 2 nhw wedi cael ei enwi barod gan Mei yn fan'na, efo Ash Williams, 86 o gapia, mae hynna'n dweud y cyfan, y ffordd, nath o, fyd e'n dweud cario Cymru, fyd e'n dweud herwydd o gyda fo, dyn da i cwmpas, ond foedd yr arwr, yn yr ystafell newid, efo'r sgwrs na cyn y gêm, wedyn yn ystod y gêm, y ffordd, mae wedi dracio ni nôl i fewn i gema, nath ni weld Gwad Bel, gyfer gol na neu ti'n un o'r un. Ti'n bo, oedden ni, ella ar y pryd, angen gol go iawn, oherwydd un ar ei holi, mynd i mewn ar yr egwyl, 2 gol, 1 gol yr un wedyn. Ond, just, oedd Ash, i pi bach de, o'n i'n meddwl, Danny Gabydon yn well na fo yn un peth. Danny Gabydon yn well wrth, oedd y Gorau yn nes i weld, chwarae Cymru, Danny Gabydon, os oedd o'n methu wneud y bel, oedd o'r wedi gorff rhwng y bel a'r gol a cael bloc. Ond wedyn, oedd Ashley Williams, oedd o yn dda iawn yn neud hynna hefyd. Ond be oedd Ashley yn well na hynny i fi oedd, pan oedd o ddim yn cael gêm na, oedd o'n gadael neb siglo o'i gwmpas. Ac os ydy siarad o'r all game neu rhywbeth, Ash, not the best of days, but, you know, we got through it and got the result. Oedd o wedyn dweud, yeah, Mal, I made sure everybody else had their best game around me. Oedd oedd o'n siarad efo nhw fel captan yn un peth, o fel ffrind y beth arall. Ac os yna rhywun yn cael ei gêm Gorau, oedd o wedyn dweud, hei, oedd o'n nabod y chwaraewyr gymaint, o gyda fo degree yn y pobl oedd o'n gweithio fo. Ac oedd heini y chwaraewyr ar y cae. Oedd o'n medru ei llaw rownd rei, oedd o'n medru dweud, hei, wrth o rei, a cic fyny pen ôl dybu bach, ac yn meddwl, fydych chi'n neud y well yna. A wedyn oedd o'n gwybod, pan y cefna yn ebyn y waw, then bydden ni'n wan, hey boys, amser torchi llewis. Ac oedden nhw gyd yn neud hynny. Oedd yna neb yn gadael o'i lawr na Cymru, ac oedden nhw mor barchus ohono fo pan oedd o'n deud na. Oedden nhw gyd yn edrych i fyny fo. Sam cwestiwn am hynny. Felly, Ashley, oherwydd, oedd o yn ffynnu ar Amddiffyn. Fel o'n i'n ffynnu sgorio gols, fel am y sodwr, oedd o'n ffynnu efo Amddiffyn. Oedd o'n brifo fo, oedd o'n methu cysgu os oedd Cymru'n ildio gol. Oedd o'n brifo fo. A dyna faint dwi'n feddwl o faint o Ashley Williams yn gynnig i Gymru. Wedyn dwi'n mynd at Kevin Ratcliffe. Wel, o'n i lwcus iawn, chwarae ebyn Kev, chwarae efo Kev. Mae rai fi wedi symud ymhellach, Kevin Ratcliffe, fy arwr
pan o'n i'n iau. O'n i'n gwylio Cymru dachrau'r 80au, a bod fi'n cefnogi Arsenal, oedd rhywbeth, yn fwy na Rush a boys mae gyd, Kevin Ratcliffe oedd fy arwr i. Sut fath o chwaraewr oedd e ar ei orau, Mawt? Y gweitha erioed, os i chwarae ni erbyn o, i cael i fewn i dy bendi. Oedd o'n seicolegol yn weindio chdi fyny. Deud wan o'n i chwarae ni erbyn o, fel nes i digon o weithiau. Oedd bel dod i fewn, a deud bod cyffyrddiad cyntaf fi ddim yn iawn, oedd o'n atgoffa fi'n sydd. Hey, Mal, your touch, not good today, son. A ti'n gwybod chwarae ar gema bach i trio cael chdi, oedd i wrth y safon cael o'r bwyntio. Oedd o y Gorau nes i chwarae yn gema bach seicolegol. Ond wedyn, cymryd un byd oedd i wrth efo, oedd o mor gyflym. Oedd o mor gyflym. Dim darllen y gem mor dda ar yw'n fel Ashley Williams neu Gapidon, ond oedd i gyfrymta fo yn cael o allan o problemau oedd chwaraewyr eraill yn ei greu neu fo hun. Oedd o hefyd, os oedd pethau mynd y fler, oedd Cef wrth i fodd. Oedd Cef yn medru di droed i mewn. Oedd o'n medru cwffio o'r Gorau yn nhw. Di'r ddau yma, cofio, Ashley na Cymragledd, y talan y byd. Ond mae'r ddau yn nhw efo cymeriad cry, efo'r agwedd penderfynol, da ni ddim yn colli. Ac oedd gyda'r Ratcliffe fyny, yn yr ystafell newid, oedd o, oedd o'n tynnu coes pawb, oedd yr un yn tynnu coes pawb, oedd o hefyd yn just bob tro meddwl, iawn ta, sut da ni'n mynd i giro. Oedd o'n neud siŵr bod ni gyd yn ffocws. Dwi'n abod Cef, wan ysbryddodd maith, a dwi'n gweithio i'r wasg iddo. So fo'n mynd i wneud glasau i gysgu, mae'n mor boring ar y dega. Ond, na ddeud un peth amdano fo, dal i fod, mae o wrth i fod yn atgoffa fi o be mae wedi giro ni yrfa. A dwi wrth y modd fyny. Oherwydd o'n i'n edrych i fyny dy fo i Rush, neu fel South o Heidi gyd yn ystafell llefyd. O'n i wedi dechrau pan, ond beth o'n neud, oedd o'n challenge o fi i fynd i'r lefel nesaf. A dyna oedd Cef bob tro yn challenge o pobl o'i gwmpas i fynd i'r lefel nesaf. A oedd hi'n gret cael i ddylanwad ar yngyrfa fi pan o'n i'n dechrau a pan o'n i'n reit ifanc, oedd hi'n gret wedyn sgorio ni erbyn o blynyddoedd wedyn. Am gymeriad, oedd edrych o rhywun ac yn Oasis hefyd yn y dyddiau cynnar yna. Felly, bod y syfleoedd yn wahanol dy'r ddau o chi, mae yna ambell i enw cyfarwydd, mae wedi enw i dri fyll, ond boes fel Mike England, Mel Charles, o rein, dyn nhw ddim yn dod mewn i'r tîm, dangos y cryfder sydd yna. Felly, mae yna safle cefn'r chwith gyda ti oedd ôl hefyd, Malcolm. Ni'n gymaru'r ddau dîm ar y diwedd. Oes. Pwy sy'n cael y safle yna? Wel, Gary Speed sy'n gael o, herwydd o'n i'n gorfod cael Gary mewn i'r tîm. Mae Ben Davies, dwi'n teimlo'n ofnadwy, herwydd mae Ben di wneud mor dda i Gymru, di roed di gadael neb i lawr na ddo, 52 o gapiau, dwi'n meddwl i fyny rwan. Ond mae Gary, sefyll ar ben ei hun yn y tîm yma, dwi angen rheolwr efallai ar y cae. Mae gen i fi ddigon o gapteiniad, ond oedd Gary ddim yn poeni am newid pethau. Os oedd system yn wrong, oedd o'n byrfyfyrio yn yr eiliad yna, a deud pan rhywun yn rheoli'r gêm, oedd Gary just mynd, hey, marcia di fo. Pembridge, Mark, you mark him. Just mark him, 10 minutes, keep him out of the game. Ac oedd o'n ddim yn ofn, just newid a wneud penderfyniadau mawr ar yr eiliad yna, os oedd o'n teimlo bod y gêm yn mynd o'r wrtha ni, neu os oedd nhw'n cael gormod o feddiant. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, sori dorri'r draws, ond mae Malcolm yn sôn yr rhinweddau yna, mae fe'n amlwg nawr yn edrych nôl, cos Ben ath mewn cyfnod byrion fel rheolwr, ond i glywed bod e fel yna yn gynnar iawn fel chwaraewr, yn dweud llawer am hynny. O, go iawn. Fo, os ti'n licio, oedd y gliw. Y gliw yn sticio pawb o fe'i gilydd. Dwi wedi gwneud o'i fewn yn y tîm fel Amddiffyn o'r chwith, a flaen Ben oherwydd hynny. Mae Ben yn ymosodol, dwi'n gwybod faint mae'n licio, mynd o'n fo chwarae, faint o dda mi wedi gwneud i Gymru, ond oedd Gary jyst ar lefel ffynnu ar cyfrifoldeb fel bod y reolwr yna ar y cae. Gary yn ofnadwy o dda. Sori Mark, ni ddim wedi sôn Mei am... Os ni'n mynd am Gary Speed, chi'n gweud dim Ben David, mae boys fel Joey Jones ddim lawr yna hefyd, Alf Sherwood, mae yna bobl sydd ddim yn y tîm yma, allan ni enwi sawl tîm Mei, mae'n siŵr. Na, yn bendant, fel nes i sôn, mi oedd Joey Jones, dwi'n gweld o'n anodd iawn i adael o allan,
o dîm yn bendant Gary Speed. Ac am y rheswm ddudodd Malc fanna'n benna bod o dim jyst yn arweinydd, ond yn amlwg bod o'n chwaraewr, versatile maen nhw'n dweud yn Saesneg, a bod o'n gallu newid pethau rownd yn ôl yr angen. A fel o'n i'n dweud, mae Ben Davies yn barod, mae wedi cael cwpl o eiliadau iconic yng Nghrys Cymru. Mae pawb yn cofio'r bloc na yn Bordeaux, yn reit ar ddechrau'r gêm yn erbyn Slovacia. Y bas na, nath o roi trwad ar gyfer gol Gareth Bale yn erbyn Croatia y flwyddyn dwytha. Ag y ffawl math o just cyn hynny ennill y Bale hefyd. Ond fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr ella sa'n ni cael y sgwrs yma eto mewn 10 blynedd, bosib fysa Ben Davies yn y tîm. Ond na, fel ti'n dweud, mae am wlad fach, mae'n anhygoel gymaint o chwaraewyr gwirioneddol world class da ni wedi greu. Sa'n ni'n gallu creu 2 neu 3 tîm gwirioneddol dda yma, dwi'n meddwl. Gyda fi ddim jyst Amddiffyn fel uned y 4 a neb tu ôl nhw, David Phillips, Ash Williams, Kev Ratcliffe, Gary Speed. Be gyda fi ydy pobl sy'n ffynnu ar yr agwedd yma o beidio colli. Dyn nhw'n licio colli o gwbl, a dyna dwi'n licio. Mae nhw, efo'r profiad oedd ganddyn nhw ar y cae yna, oedden nhw'n neud siŵr bod gyda ni'r sefyllfa sefydlog i symud ymlaen. Dyna ffordd dwi wedi mynd. A cydbwysedd perffaith.